Benvidos á Biblioteca Pública Ánxel Casal a facer este maratón de ficción oral. O que quixera dende a Biblioteca Pública é agradecervos o voso esforzo e o voso enorme traballo. Esperamos que disfrutedes e que pasedes un moi bo rato. O lobo comeunos a todos os osos e marchou ao.